Ibá óilde aziyar Rohingya tarana. Aijjar hotár mazé beci kessú hotá roiyé. Foila cúrur mazé Palestinor babote, Filistinor babote de asé bom maijjé, beci dhoóñr bom, Cíne ar de Raciyaye, Amerikar fiçe uore, tinnán dec. Dui dece maijjé, ek dec naraz. 15 decor mazé Amerika ek dec gilé goi, ar 14 wan. Raciya, Caina gilé goi, ar 12 wan. Héçe ekkán naraz óile ar 11 wane de asé Amerikaye zeén hoó eén hoó bare ba goi. Ekkán dece narazgiri deháiye. Ar 15 wan decor bútore ekkán dece narazgiri deháiye, 11 wane Amerikaye zeén hoó eén hoiyé, bút diyé borabor Amerikaye. Ekkán de asé, hotá loncire konsir mazé raikké Palestinor uore. Eilla duñra duñri Palestinor uore endilla Blinken hoódde híba Amerikar foreign minister górot gúmuddo zai no fare, bát ó hái no fare. Héndilla Arafat de Misirot wagairot wagairot mazé duñrat giyé de. Israilot, Palestinot, Misirot, Katarot. Hédun duñri baade ekkán assó tuille, hotá tuille, loncire konsir mazé, Security Councilot 11 wan dec Amerikaye zeén hoó eén. Ekkán dec naraz, ar diyan dece uzu bidu mari di. Kiyá? Cainaye barbar, barbar hoóat táikke de, Cinaye. Hóde UN ore hoódde ri, tuáñra de asé Filistinor uore nozor do, cánti kaim goró, tuáñra zoldi Filistinor uore nozor do, eilla eilla cis ókkol kessú hoó, bout barbar, barbar hotá bade ítara hoóat táke. Toi ítarar hotá honi ki ar bála no fúni. Toi e matta ki goríbo? Eddur mazé soler. Ín beggúnore tuai feçaiyóre, ítar muk, ítar muk, ítar muk, 17 zonor muk fúñiyóre, Filistinor nuksan ó fán goríyore ekkán hotá tuillé. Filistinor nuksan ó fán, Israilor faida ó fán. Yíanor mazé fóñti fóñti Caina ar de Raciyaye bidu mari diyé. Maijjé de maijjé, aró uin uskaiyóre tuli diyé cúndor gorí. Tóile Caina ar de Raciyaye bidu maronor motolob, ítara uore larait bazai diyé de. Hoçé Israilor fóti, ei Arabor mazé, Filistinor mazé, larair mazé bazai raikké de. Hare? Amerikare. Unti Putin sorkar, Raciyar Putin sorkar, noiya sorkar foonor fóñti fóñti guli maroinna ezzone, tane bonduk ola hozzon miliyóre, gaing uggúa aiyóre, Moskotor mazé alatul guli salaiyé de, gulir mazé cót dui cót manúic moijjé en hoitó sar, hóbor hoiyé. Cótor uore manúic ogona moijjé en hoitó sar. Ekkán giyar mazé, cóoror mazé cótor uore manúic moijjé. Tóile cótor uore manúic héçe moijjé de, yían noiya hókumot fai mottor, no? Ekulti ítara eçe bazai raikké Amerikare Arabor mazé. Okultu ítara nize bazai Cainaye Filipinore saf der, golai feler. Raciyaye Yukreinore golai feler. Koriyaye arekkán Koriya asé de yíanore golai feler, sibiyore, endilla endilla hodún cis sari bikká ór. Ehón tóile cis inore moidde nozor rakíyore ehón ítara Amerika zaga yíanottú alek ói no fare fán. Bazi táke fán, baijjé de ottót baze fán. Toi ítara bidu mari diyóre, uite hotá ziyán hoil yíanore beizzot goríyore, ezzonor uore arezzon goijjai maredde, toratori mui mari diyum, ítar uore uite mare, toratori mui mari diyum, en hotá. Kiyólla? Amerikar eçe bazi táke fán. Larai yíanottú alok no fán tokkor goríyore. Tóile cis inore onora gour gorí boinno buli buzir. Yar baade